pedair a fi fy hun. Mae yna 2 ohono ni yn Gymraeg pur a 2 yn ail iaith. I ni, be ydy dwi'n meddwl di bod pobl yn mynd adra ar ôl bod yma a deud bod o'n le braf, bod nhw'n sgwrsio Cymraeg a maen nhw yn medru deud wrth I ffrindiau i ddod yma, wedyn mae o'n cynyddu busnes. Mae'n neis bod pobl yn medru sôn wrth ffrindiau, teulu amdana ni o ran bod ni yn gallu rhoi'r Cymraeg a'r Saesneg. I wneud pobl deimlo'n gyffyrddus, enwedig yn y fath o waith da ni'n wneud, fel bod nhw'n gallu ddod drosodd a deud yn union be maen nhw isio. Mae o'n bwysig bod ni'n dallt yn union be maen nhw isio fel triniaeth. Achos bod ni mewn ardal sydd reit Gymraeg a bod ni'n cael dewis, neu rhoi y dewis iddyn nhw, a bod nhw'n gyffyrddus yn sgwrsio iaith cyntaf nhw. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig iawn mewn busnes. Mae pobl yn gallu teimlo fwy cyffyrddus yn sgwrsio I iaith cyntaf. Dwi jyst yn meddwl bod o'n neis cael cynnig y 2 iaith. A I mi mae o'n bwysig. Dwi'n meddwl wrth eto bod rhywun yn gyffyrddus os maen nhw'n dod I fewn a'n gofyn ydych chi'n sgwrsio Cymraeg a mae rhywun yn syth yn gyffyrddus a os maen nhw eisiau sgwrsio yn Saesneg, mae hynna'n iawn hefyd, ond mae o'n fantais I fusnes dwi'n teimlo bod gynnyn nhw'r 2 iaith. Yndi, dwi'n meddwl bod o, achos dwi'n siŵr mewn rhai busnesau lleol, mae yna rei lle ella tos a ddim y cynnig yna, wedyn o leia mae gyda ni 2 allan o 5 sa'n gallu, os fydd rhywun isio'r Cymraeg, mae yna gyda ni lle, ac rhywun peth mae'r wefan yn ddwyieithog, e-bostio nôl yn ddwyieithog, beth bynnag mae'r cwrs yma'r isio rili. Drwy'r wefan a e-bost, hyd yn oed atab galwad ffôn. Dwi'n meddwl bod rhywun peth gyntaf weithiau mae rei yn gofyn ydy Cymraeg a ti'n dweud ia, wedyn maen nhw'n gyffyrddus a mi wnawn nhw ofyn am be maen nhw isio wedyn a medru esbonio yn union be maen nhw isio yn glir. I rywun fatha fi, mae o yn bendant rhywbeth pwysig os fyswn ni'n dod I chwilio am rywun I gymryd swydd yn fyma. Achos bod ni yn medru cynnig rhywbeth ydy ella llefydd eraill methu, mae o yn rhywbeth ydw i'n edrych mewn swydd os dwi eisiau rhywun newydd I ddod i'r salon. Bod gynnyn nhw yr 2 iaith, dyn nhw'n gorfod bod yn rhugl, ond bod nhw'n trio. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig a mae pobl yn licio hynny. Mae gyda ni pobl Saesneg wedi dysgu'r Cymraeg a dwi'n licio cael y sgwrs yn Gymraeg efo nhw. So yndi, mae o'n bwysig iawn, iawn.